enge kan soita kangle khonga ina chu apun le zwal theinan swalin kan rengdon emni nai love keini swal konga thi to te swalin engtin nge kan la nun thei chewang keini zinga Krista iswa baptisma changapiang te chu athina a baptisin kan ti in shelawem mani chu wangin athina baptisma kan chanin ane na phum ve in kan paro puina in mithijing ta Krista akai tho angkhan keini po nunna tharin kanom theinan athina an puin ama nen kanin zom to si chuan a tho le na an pui pu in kanin zom bokang heng hi sia ida kan mishing hlui chu anena khen be in ve ta swal pu taksa chuti borala theinan tuna china swal boya kan lo na turin tu po thi to chu swala ka chuak to si a tin Krista hena kan thi ve to chuan anena kan nung ve bokang ti kan ring ani Krista chu mi thi zinga ta kai thoina oma a thi le don to lo ti kan si a thina chuan ama chunga thu anei to lo a thina chu swalam konga chatua na tan voi khat chau a thi ani anun ne ero chu pathian lam konga anung ani chutiang bukin nangni po swalam konga thi to a in ruat ula pathian lam konga ero chuan Krista iswa nunga in ruat ro chu wangin in tak sadu zong in zom na turin in tak sa thi theya chuan swal na in ro rel su se in tak sa peng te po fel lo na siam shetan swal na hne na pek phal hek su ama ero chu mithijing ta nung le angin pathian he na in pe ula in tak sa peng te po chu fel na siam shetan pathian he na pe phal jok ro swal na in chunga thu anei don to si lo dan ro re lo min ni lawa khongai in ro re lo in ni jok si a engtin nge ni angle dan ro re lo kan ni lowa khongai na ro re lo kan ni jok awang hian kan swal turem ni ang nai love tu ne na po an thu oi tur boya in lu chuan thina khopa swal boy emo fel na khopa thu oi boy emo athu in oi boy chu in ni ti in shelawem ni ama ero chu swal boy te ni ma ula zirti dan anhe na in pek na chu riru tak zetin in lo oya tin swala kata choinin oma fel na boy te in lo ni ta chu wangin pathian he na lom thu ro se in tak chak lo zia awangin mishing danin thu ka soi ani in tak sa peng te chu bol hlo na hne na le bo chia na turin bo chia na hne na boy in be phalang khan tuna in tak sa peng te chu thiang hlim na turin na fel na hne na boya pe phal ro swal boy te in ni lai khan fel na laka in fil he mani tuna in thil za pui ta ka te hian khang lai khan ra inge in lo mu thin le khang thil top na kha thina ani thina sin tuna ero chuan swal laka ti filima oma pathian boy te in lo ni in thiang hlim na mukhopin in ra in ne sin chumi top na chatua na nun na nen swal man chu thina ani si a pathian thil thlon pek ero chu kanlalpa Krista iswa zara chuan chatua na nun na ani amen pathianin athuro pui taktemin pe ka wangin ane na lom thu kan soye olalpa voina kanuna ropui na lo changang che rom bung ruk mangkhan lalpan kan hne na atharin thu soile ro se amen voin ni man nuam vek ule